Shalom. Lau mangaradi rohata memasuki perminggota di Manogoton, parjolo hita marede, sia buku ede nomor 10 lalu ayat sada 1 ayat 40. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono didok Tuhan Jehova, jowon na maau jala alusakku maibana, say dong anakku do ibana jupa hagugutan, paluaokku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni natibuli, jalanamian di linggoman ni pargogo naso hatudosan, namadok tu Jehova, haporusaku jala pertanobatoaku, debataku marhaporusan tuho doau, haleluya. Nami para siroha na sumurung debatani hatuaon nami huingot tami do di aka arion panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohan nami jala perbadiai mamikiri sude na tinaon nai patadahom matuhami dosa nami asa diarsako kami asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami jala asa hupasahat tami lomo ni rohani na manubus sami asa martua hami marhite siani rodi saliling nililing na say patupa may di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amen. Mari kita siap buku ende nomor 20 sada ayat sada.
mapatik ni debata di permingguota sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot tamu ma pabadiahon ari minggui dinaonom ari maulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii odo. Ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahakna atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Marede hita sia buku Ede nomor 164 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata di adopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na godangi di jolom. Tatap mahami marhite asin ni roham jala say sama dosa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamaguan, Kristus Jesus do naung mate,
Alai dada holani naung mula mangolu do jala disiamun di debatado ibana mangodiho kita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 220 ayat 1 dohot ayat 2. Tabegema hatani debata epistel di mingguta sadarion imana tersurat di 5 Musa bidu 20 ayat 1-10a tajahama margati sori. Alai Roma halak Misir mabaen naso uhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehon ulaun naporan tuhami. Dungi ditogihon Jahoba mahami ruar sian Misir marhite sia tangan nagogo dohot marhite sia botohon natoltol dohot marhite sian hasonggotan bolon mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuan hami sahat tuinganano jala dibasa-basahon tuhami tanoon tano habaoran disusu dohot situa naloba. Nuaik pe idama au maboan patumonaan ni parbue ni tano na nilehomi tuau ale Jahoba. Ido sahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Kor gabungan parupuan.
Maret dehita sia buku ede nomor 536 ayat 1 dohot na patoluhon. Taha tidak koma haporsiao tai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargugo naso hatu dosan natu mo palangit dohot anoon. Au porsia di Yesus. Anak debata Jehova nasa sadai iman itu si Maria naga begades senton di perbadia andorang sulabuhan ido to hatta natu mo berenit di banguman ni 100 na mati raja Shalom. Selamat hari Minggu Madita salutna. Warta jemaat untuk kita minggu ini dengan topik Malua doganup nama jauh guarni Tuhani. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Yang pertama nama minggu hari ini yakni minggu invokatif. Invokatif artinya bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Yang berikut yang kedua statistik. Bagian A berita pernikahan, bagian B berita anak lahir, yang ke C berita duka cita, D jemaat baru, E jemaat pindah, F baptisan. Yang ketiga Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakoni Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 12 Desember 2021, salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan 2000 untuk membantu keuangan pos diakonia. Dengan ini kami mohon supaya semua jemaat untuk tetap membantu keuangan pos diakonia dan dapat kita masukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. Yang keenam, dana pensiun.
Gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Sesuai surat Eporos HKBP nomor 367-C04-Romawi 3-2021 tanggal 9 Maret 2021, hal dukungan dana untuk dana pensiun HKBP dan Warta Jemaat tanggal 9 Mei 2021 tentang gerakan Rp1.000 per hari atau Rp30.000 per bulan dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung program dana pensiun HKBP seperti yang tertulis di buku Ende nomor 170. Ayat yang pertama, ia aksatetek na otik doi, molo saya manetek mangalat tapi. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Yang berikut yang ketujuh, kesekretariatan. A. Persembahan. Pada hari ini Minggu tanggal 6 Maret 2022 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk kategorial ama pusat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Tuhan Yesus memberkati. B. Purna Bakti Sintua. C. Persembahan kasih. Bagian D, program kerja seksi dan anggaran 2022. Sesuai dengan program kerja Huria tentang pelean bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk mengisi di kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui situa wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Yang kedelapan, pelayanan. Bagian A, ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. Yang pertama di wilayah Kolose atau wilayah 6, Selasa tanggal 8 Maret 2022 di rumah keluarga Situa H. Sitorus Inangka Boru Sirait, bertempat di gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar. Yang berikut Rabu 9 Maret 2022 wilayah 1 atau Roma di rumah keluarga RT Siaan Inang P. Boru Siagian, bertempat di gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar. B. Pesta ulang tahun. C. Perjamuan kudus khusus. D. Jadwal pelayanan Natal. Yang kesembilan, pengumuman. Wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19, dihimbau kita tetap diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjaga umat-Nya. A2, pelayanan pendeta resort. Pada hari ini Minggu tanggal 6 Maret 2022, pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rit Johnson Simamora, Sarjana Teologi MM, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A3, pelantikan seksi-seksi panitia tahun kesehatian dan pos pelayanan goa. Pada hari ini, pada hari Minggu tanggal 13 Maret 2022, minggu yang akan datang, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. Yang pertama, launching tahun kesehatian. Yang kedua, pelantikan seksi-seksi pada Dewan Koinonia, Diakonia, dan Marturia. 3. Pelantikan panitia tahun kesehatian. 4. Pelantikan panitia pelayanan pos goa. Dengan ini disampaikan
Acara-acara tersebut di atas dilaksanakan di Sopo Talenta. Ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia disatukan di Sopo Talenta. Tuhan memberkati apa yang direncanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Bagian B, jemaat yang sakit. Ada 24 keluarga, saya akan bacakan. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, Nyonya Situa Banjarnaor JR JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Nyonya CJ Sipayung E Boru Napitupulu. 5. Situa Doktorandus M Sinaga MBA. 6. Nyonya Manurung Boru Sinurat. 7. Nyonya Situa D Pangaribuan SA Boru Hutayan. 8. Situa Perem Sinaga. 9. Aha Manurung. 10. Nyonya Wenai Baho KR Boru Pasaribu. 11. Asregar. 12. Nyonya Sitanggang N Boru Huta Barat. 13. Nyonya Jesi Tumorang M Boru Sinaga. 14. Nyonya Situa Kagultom CH Boru Pardede. 15. Risna Boru Sitorus. 16. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 17. Nyonya Situa T Saragi N Boru Panjaitan. 18. Nyonya Situa G Simatupang D Boru Siregar. 19. MP Sibarani. 20. Edi Pasaribu. 21. Nyonya RB Sinaga SK Boru Silaban. 22. Insinyur M Simatupang. 23. Nyonya P Simamora JE Boru Nenggolan. 24. Nyonya R Simanjuntak R Boru Sinurat. Marilah kita bawakan dalam doa bagi warga jemaat Makassar yang sedang menderita sakit, bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Yang berikut bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran mulai dari tanggal 7 sampai dengan 13 Maret 2022. Ulang tahun kelahiran remaja dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat AKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. Yang berikut keuangan dapat kita lihat di lembar warta yang kita pegang masing-masing, baik itu pemasukan maupun pengeluaran. Dan yang bagian terakhir, jadwal kegiatan di dalam seminggu untuk gereja kita mulai dari tanggal 13 sampai dengan 19 Maret 2022. Ada 19 kegiatan dapat kita lihat di lembaran warta yang kita pegang masing-masing. Demikianlah warta jemaat buat kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Kor Ama Ebenezer.
Marede hita siap buku ede nomor 678 laus ditikio mata pasahat peleata sada A dohot sada B. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati doho pikiramuna be di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhutna di hamamanami doina nami ruas ni huria nahina holongan tajaha mahatani Tuhata
di minggu tasadarion, di minggu info kapit, imana tersurat di Rom bidu 10. Mamuka maisian ayat 8 saha rodi ayat 10 tolu. Rom 10 ayat 8 saha tu ayat 10 tolu. Hujau kami mak songonom mahatan itu hata dihita. Odo tahe didok talpedo di ho hatai di bagasa pamangammu dohot di bagasan rohamdo ido hata haporseaoni nahubarita ho kami ay malua maho molo di parhatopo pamangammi Tuhan Yesusi huhut di haporsei roham naung dipahehe debata ibana sian akkana mate ay rohaido porsea asa tu hati koran pamanganido maka tidakkon asa tu haluaon ay didok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana ay dang adong ibarni Jahudi mananggorik ay sadado Tuhan ni saluhutna naung marbasa-basahon sian hamoraon na tu saluhut akka nama jow ibana ay malua do ganup nama jow guarni Tuhani di hata Indonesia di dokma songonon. Tetapi apakah katanya ini? Firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Itulah firman iman yang kami beritakan. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Karena kitab suci berkata, barang siapa yang percaya kepada Dia tidak akan dipermalukan. Sebab tidak ada perbedaan antara orang Yahudi dan orang Yunani. Karena Allah yang satu itu adalah Tuhan dari semua orang, kaya bagi semua orang yang berseru kepadanya. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Dia mau kamang dot taminang molonunga salah alamat tita tumbuh HP hatok ta di bagasa perdalanat ta dang narasahat tita tu si tujuan. Songoni manang halak Jahudi. Saya di ulahon nasida patik. Saya di ulahon nasida akar ruhu ni parugamo ni nasida. Alai Apostel Paulus madok tung nasoboido sahat hamu tuhaluaoni. Tung songo dia pe denggan ni hamu mangulahon akapatiki dang marna sahat tamu tuhaluaoni. Buasa di do iba nama ay akka namar marhab topot to Jesus do naboy sahat tuhaluaon. Holan akka na olo porsea di Jesus do asaboy dapotan haluaon. Bagaimanapun mereka berusaha di dalam usaha mereka, di dalam keagamaan, bagaimanapun salehnya mereka, bagaimanapun taatnya mereka berpuasa, taatnya mereka melakukan semua hukum-hukum yang telah ditetapkan itu, kalau mereka tidak percaya dan mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat, bahwa Yesus Kristus yang telah mati dan bangkit dari antara orang mati, mereka tidak akan mendapatkan keselamatan. Ido na dipasaha ni Apostel Paulus tu tonga-tonga ni huria Rom. Sia turpuk naung tajahon. Tuhan tidak mempersulit orang
untuk mendapatkan keselamatan. Tuhan tidak mempersulit manusia untuk diselamatkan dengan berbagai aturan-aturan. Tuhan tidak mempersulit manusia dengan berbagai macam aturan-aturan yang mempersulit manusia untuk mendapatkan keselamatan. Tidak. Justru Tuhan mempermudah manusia itu agar dapat selamat. Bukan karena usaha manusia sehingga dia mendapatkan keselamatan, tetapi itu adalah pekerjaan Tuhan. Dia yang datang molo taingok dope jamita di minggu nasalpu. Asa songon udan ninna narotu tonga-tonga di portibion. Songoni do asini rohani di bata. Itulah yang dilakukan oleh Allah. Tuhan mempermudah manusia itu agar dapat selamat. Karena memang pada dasarnya tidak akan mungkin manusia itu dapat memperoleh keselamatan hanya dengan kemampuan dan kekuatannya sendiri. Maka Allah datang di dalam Yesus Kristus ke dalam dunia ini supaya kita memperoleh keselamatan. Yang Tuhan hendaki adalah hanya percaya dan mengaku bahwa Yesus Kristus adalah jalan keselamatan. Holanido nel pangidon ni Tuhani sia jol maon. Porsea jala ikon di hati dakon haporsiaonna. Hidup bana tiap minggu saya hati dakon hata haporsiautai. Dia mau kamang dot taminang dang alani gogota dang alani hatawota ubana gabe dapotan haluau kita sian Tuhani. Asini rohani di batas sabingku. Itu semua adalah kasih karunia Tuhan. Tumbe hape gogot tamar lojong. Molonunga salah arah hita. Dang narasahat hita tujuan. Ale molo tumpe gale hita. Ale molo nengati kos arah si dalanata. Sekon nasahat do hita tujuan. Susah pehita di nguluon, ale molo nungati kos tetiok Tuhan Yesus, iko porsea do hita, iko sahat do hita, tujuata. Ido na didok ni hatani di bata na parjolo di son. Songoni manang hita di tonga-tonga ni ngulu parhuriaon, hamuak kamang dot taminang. Dangala ni gajang di tangyang ta. Asa tangi Tuhani di tangyang ta. Dang alani tibbo ni suarata maredde. Dang alani bagat ni suarata maredde. Asa sahat edde puji-pujiat tai tu Tuhani. Dang alani i. Dang alani gajang ni tangyang. Asa di tangihon tangyang ta. Alai diajarhon hatani di batado tu hita di bagasatikion dia do asa ditangihot Tuhani tangyang ta asa ditangihot suaratai didok manakaning disi ikon na saurdo do panidangion ni pamangata dohot roha na porsea. Ikon na saurdo do panidangion ni pamangan dohot roha na porsea. Hati yang percaya harus sejalan dengan mulut yang mengaku. Apa yang dikatakan mulut kita harus sama dengan apa yang di dalam hati. Hidup bana sipata olo adong hata nama dok ai sian roham do nama doki inna. Ayo lo sipata ragu hita tu hata nidongan siar rohana doi manang holan hata-hata na sabingkui. Ragu do hita sotung do holan didok songoni alaidang sian rohana nama doki. Alani ido songoni manang hita di tonga-tonga di parhuriaon tasukuma nang dirita. Bohado tutu. Siar rohat tado, sian hapor siaut tado namar tangyangi manang
asal masongoni martangiang. Sian rohatta do, sian hapor siaota do na mareddehi manang asal masongoni maredde, asal ma diedde ho puji-pujiani. Hape dang dihanguluhon imana tangyang na, dang dihanguluhon imana pareddeon ne. Apakah kita seperti itu, hanya bernyanyi tetapi kita tidak menghidupi apa yang kita nyanyikan? Kita puji Tuhan hanya dengan mulut tetapi tidak dengan hati. Kita berdoa hanya dari mulut tetapi tidak dengan hati yang tulus. Hidup bana molo Apostol Paulus madok di 1 Korin 14 ayat 15 di do imana di si behama martangiang maahu di bagasan todiku alai naing martangiang ahu uhud di bagasan rohaku. Maredde maahu di bagasan todiku alai naing maredde au uhud di bagasan rohaku nina. Ikosongoni do ngulu partangiangot dohot ngulu ni pareddeota. Imana parjolo dia mau kamang dapat lapatan yang dohononnya disi bahwa harus sejalan apa yang kita katakan dengan apa yang ada di dalam hati kita. Artinya kalau kita berdoa, maka berdoalah dengan setulus hati kita, dari setulus iman kita kepada Tuhan. Dakolan asal nasongoni keluar hata-hatai, tetapi memang benar-benar itu tulus dari hati kita yang dalam. Napa dua hon dia mau kamang do taminang di boto Tuhani do hagaleota. Di boto Tuhani do songo dia hahurangata. Memang dang bui sita saha tuhalua oni molo memang holam mangasaho gogota. Ido banaro Kristus tonga-tonga ni portibion. Tuhan tahu bagaimana kekurangan kita, bagaimana kelemahan kita, bagaimana keadaan kita. Atong dohono ni hatani Tuhan tamasongo dia ma asa jonok halua oni. Didok manakan yang disi songon dia walui talpedo hatai di bagasa pamangamu dohok di bagasan roham. Firman Tuhan itu dekat di dalam mulutmu. Firman Tuhan itu dekat di dalam hatimu. Maka Tuhan mendekatkan keselamatan itu. Tuhan mendekatkan keselamatannya di tengah-tengah kehidupan kita. Dang maul hita mangalului haluaun. Dang maul hita lahu mangalului Tuhani. Atong bohama di tonga-tonga ni hagaleota, di tonga-tonga ni hahurangata dohono ni hatani Tuhata matuhita. Ahado natahol soho di tonga-tonga ni ngulut taon. Ahado songo dia do susah ni ngulut ta sinorang. Tetapi Tuhan mengerti, Tuhan memahami, Tuhan melihat bagaimana kelemahan kita. Tuhan tahu sejauh mana kekuatan kita sanggup untuk menghadapi berbagai pergumulan kehidupan kita. Tuhan dapat mengukur sejauh mana kita sanggup untuk menjalani kehidupan kita yang penuh dengan rintangan tadi. Tinggal siap kita manuain. Hatani Tuhatan yang madok tuhita bohado adong do roha na porsea di debata di diri taon. Adong do dihita pamangan na olo martangiang. Holanido na pinangido ni debata siap kita. Apakah ada hati yang percaya bahwa Yesus adalah keselamatan dalam hidupku? Apakah ada mulut yang mau untuk berdoa kepada Tuhan? Itu yang dituntut Tuhan dari kita. Tung BHP maul ni sidalanat tahi di boto Tuhanido, diukur Tuhanido songo dia gogota alai bohama tutu dipaingok di batama hita. Firman itu sudah dekat di mulut kita katanya. Firman itu sudah dekat di dalam hati kita. Di dalam hati kita supaya kita percaya bahwa keselamatan kita hanya di dalam Yesus. Firman itu dekat di dalam mulut kita supaya kita sanggup untuk berdoa kepada Tuhan. Dang namaol mengalului Tuhani. Ido neng dohonon ni Apostol Paulus murado mengalului Tuhani. Jonok do Tuhani. Di bagasa pamangamu do, di bagasa roham do, di sido Tuhani maringanan.
Alai bohama adong do rohata laho porsea dihuaso ni Tuhani. Adong do pamangata na olo martangiang tu Tuhani. Ido na pinangido ni debata. Songon guar ni mingguta sadarion impo kapit. Jowon na mau jala alusakuma ibana. Ido guar ni mingguta sadarion. Jowon na maahu jala alusakuma ibana. Ido hatani debata tu hita. Apabila ia berseru, aku akan menjawab. Tuhan akan menjawab ketika kita berseru kepada Tuhan. Molo jauh-jauh do hita tu Tuhani, alusanni Tuhani mahita. Molo jauh-jauh hita. Rade do alus ni Tuhani ditangyang ta hamua kamang dot taminang. Bahkan lobi sian natapang hidup. Molo sian rohat tado martangia kita tu Tuhani. Psalmen 50 ayat 15 didok. Jauh maau jupa ari hagogotan asa hupalua ho asa pujiokku ho. Jauh maau jupa ari hagogoton. Molo di lagu rohani adong domado bahwa Tuhan itu hanya sejauh doa katanya. Hanya sejauh doa. Begitu dekatnya Tuhan kita. Tuhan tidak jauh. Kita tidak harus melakukan ini, melakukan itu, harus pergi ke sana, harus pergi ke situ, harus seperti ini, harus seperti itu, baru kita dapat keselamatan Tuhan. Tidak. Bukan itu yang dituntut Tuhan dari kita, tetapi justru firman-Nya sendiri telah dekat di dalam mulut kita, telah dekat di dalam hati kita. Di pajonok debatado dirina tu hita, asa jauh-jauh hita marhiti pamangat tahun. Asa jauh-jauh hita marhiti pamangat tahun. Asa tahapor siai di bagasar rohatai holanido na pinangido ni di batasya kita. Asa olo hita jauh-jauh tu Tuhani. Supaya kita mau untuk berseru kepada Tuhan. Supaya kita mau untuk mengimani Tuhan di dalam hidup kita. Cuma itu yang Tuhan minta kepada kita. Itu sebabnya Tuhan Yesus katakan, mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Di sini Tuhan Yesus mengatakan bahwa dipastikan bahwa doa kita itu akan dijawab oleh Tuhan. Bahkan jawaban yang terbaik yang Tuhan sediakan kepada kita. Jawaban yang terbaik itulah yang akan Tuhan berikan kepada kita. Itu sebabnya kalau di ayat selanjutnya dikatakan di situ, Ia akan memberikan apa yang baik kepada mereka yang meminta kepadanya. Ia akan memberikan apa yang baik kepada mereka yang meminta kepada Tuhan. Kita harus garis bawahi apa yang dikatakan Tuhan Yesus. Ia akan memberikan apa yang baik. Yang kita doakan bisa saja salah. Yang kita doakan bisa saja itu tidak baik. Tetapi Tuhan memberikan yang terbaik. Tuhan memberikan apa yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Itulah yang Tuhan berikan. Apa yang menurut Tuhan baik, dan itulah yang Tuhan berikan kepada kita. Seperti doa Tuhan Yesus, kalau kita ingat ketika Yesus akan menjalani penderitaannya, sekiranya mungkin biarlah cawan ini berlalu daripadaku, tetapi bukan kehendakku, tetapi kehendak-Mu lah yang jadi. Apakah penderitaan itu berlalu dari Tuhan Yesus? Tidak. Bahkan Dia mati. Apakah jawaban doa Tuhan Yesus tidak dikabulkan? Apakah doa Tuhan Yesus itu tidak dijawab oleh Tuhan? Tidak. Tuhan menjawab doa Tuhan Yesus. Bahkan jauh melebihi apa yang Tuhan Yesus doakan, itu yang diberikan. Bahwa Dia walaupun mati tetapi Dia bangkit dari kematian. Maka Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita harus percaya
bahwa apapun yang kita doakan, apapun yang kita harapkan dari Tuhan, Tuhan sudah berkenan, Tuhan sudah dekat. Mulut kita ada firman Tuhan, di dalam hati kita ada Tuhan, supaya kita percaya dan berseru kepada Tuhan. Jika kita percaya di dalam hati kita, maka Tuhan yang akan menyelamatkan kita. Jika kita mau untuk berdoa di dalam iman kita kepada Tuhan, maka Tuhan akan memberikan yang terbaik atas kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasaha rohanami, di hatam nong saha di hami Tuhan. Asa tong jauh-jauh hami tuho Tuhan, di tongah-tongah ningulu nami si ganung pari. Manang ahape Tuhan na huadopi hami di tongah-tongah ningulu namion, jonok doho Tuhan di akana porsia diho. Asa tong ma Tuhan di nasa perdalanan ningulu nami, hujau hami goarmu Tuhan, sian nasa haporsiaon nami, sian nasa rohanami, mangido pangurupiomu hami Tuhan. Di tonahon hatam na badiaido hami Tuhan. Asa gabe unang marpangusad dia kami tu rohanami, tu gugo nami, tu pikiran nami Tuhan. Alay mga sahon hatam na badiai mahami. Didok hatam do Tuhan, dang pailaon nasa na porsia di ho Tuhan. Ikon maralus do tangyang nami tu ho Tuhan. Ikon adong do alus ni tangyang nami tu ho Tuhan. Ido na huha porsia hami. Molotung pesipata Tuhan, na hurang di pangiduan nami Tuhan. Molotung pe dang apala huboto hami, ahana hu pangido hami. Alay Tuhan radi doho mangalehon na dumenggan di tonga-tonga ningulu nami Tuhan. Dia na dumenggani ido na dipatudu hokko tu hami Tuhan, ido na dilehokko tu hami, asal mahami tok tong boy Tuhan. Mangalehon roha nami Tuhan martangi yang tu adopamu. Asima roham Tuhan, sahat di homa daging doho to dinami. Pargugoy hami Tuhan laho mangulahon hatam. Asa tong hupake hami pamangan namion holal laho mamuji pasanga pogwarmu. Tong hupake hami pamangan namion laho mamuji martangiak tuho Tuhan. Jala hupake hami ng rohanami Tuhan. Laho makaporsyai ho Tuhan. Asiroham Tuhan di tonga-tonga nipungan nami sahat di homa Tuhan. Diri nami ganuk marsada-sada tu adopamu Tuhan, pargugoy pasu-pasu hami Tuhan. Di tonga-tonga ni aka parnguluan nami, di aka parkarejuan nami, di sudesuhan gulmit ni aka parnguluan nami pasu-pasu hami Tuhan. Ramoti hami totong di lehoko di hami pasu-pasum, di lehoko di hami hahipason laho mangula akasiulon nami si ganupari. Pasu-pasu parumatanggaon nami Tuhan, aka ianakon nami, saluhut na Tuhan, nang di lehoko di hami Tuhan. Asa totong ma Tuhan di bagasan pangaramotio memahami Tuhan. Songoni hupasahat kami nang akadongan nami Tuhan ruas ni huriam na tongod di bagasan parsahiton. Totong do Tuhan hupasahat kami di bagasat tangamu Tuhan. Nang marnalo jahami laho majauh-jauh ho Tuhan. Di tonga-tonga ni parsahiton ni akadongan nami Tuhan. Sahat di homa nasida saluhu na Tuhan. Pargugoy nasida. Pahot haporsiaon nasida, posrohan nami Tuhan, ditatap di idahodo Tuhan, pardangolan ni akadongan nami na dibaga sa parsahiton. Totong ma Tuhan, molotung pe di hagaleon ni pamatang nasida, alay totong do Tuhan, di pargogoy hodo ng tod di nasida. Asa totong martangiang, totong marhaporsiaon, siyan hodo Tuhan haluaon, siya kodo dapotan nasida Tuhan akahahipason. Atong Tuhan pasu-pasu akadongan namin na dibaga sa parsahito Tuhan. Asa dapot na sida Tuhan akan nadumenggan na siya ko Tuhan. Songoni nang akaruas ni huriam na dibagasan las ni roha na sida Tuhan di ulang tahun di akal kelahiran, ulang tahun pernikahan sahat di tangamu menang na sida saluhu na Tuhan, di pasikopolas ni roha ni na sida, dapotan na sida Tuhan umur nagajang siya ko Tuhan, dohot akalas ni roha 7 nyari Tuhan.
Upasahat kami manang huriamon tu bagasat tangamu Tuhan. Di aka program doho rencana nang sipatu pau di tonga-tonga ni huriam. Patulus ma Tuhan saluhu nai Tuhan. Pos rohanami Tuhan. Rap dohot hodo hami Tuhan mardalan di tonga-tonga ni parhurianon. Asa tong pakyomu huriamon Tuhan. Laho pasadaho kami ruas ni huriam. Lamtang hapor siaw nami. Laho mangihu toko Tuhan. Ganu ari ganu tiki di tonga-tonga ni ngulu nami. Sahat di homa Tuhan daging dohot to di nami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata los tapasah ma piliata tujulo. Asini roham hupuji Allaho manobusa Ipaiya sorohaku Gabe sorang amua Inganamu rohanami Tondimi manggohi Wakidohon golunami Gabe ula-ulami Sairamoti marohaku Asaboy gohamua Sai mabar mapasu-pasu Nang marhite siana Enganamu rohanami Tondimi manggohi Pakedohot ngolunami Gabe ula-ulami Anggu hati dakon hami Agogo omi toto Paluahon na porsusa Nang parjahat na bolong Tatangya ko mapiliat tamartang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mol diutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho para siya kami pilihanon patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad hami godang ni sileho-lehom mitu hami. Asalam kirkir kami madok mau lihat itu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana
Damena di Banua Gijang sai pinor badia makuarmu. Sero maharajamu sesau malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homma damena tutodim.